Ламаз эцарна шайтӀа ду аьлла цо васвасаташ кхуьйсуш, валахьан цӀе ю васвас, хьо хьере веш. Цхьаверг гӀуллакх юха-юха хи хьоьхуш, юха-юха хи хьоьхуш. Васвасаташ ю, хӀокху ца кхаьчча, эццахь ца кхаьчча, хьажахь хӀокху тӀай кӀайдарг гисина хир ю сан бохуша, васвасат хуьлий. ШайтӀано деш хӀума ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Фаттакъу васвасал ма, оцу хинош, оцу хи шайтӀано шайна еш йолчул васвасат ларло, хьоьга исраф дайта деш ду цо. Хьуна и хӀан-хӀа ца хьаькхна ас, ца хьаькхна ас бохуш, хьан и ойланаш хуьлий, ша долчу Ӏаддита, кхидӀа хӀумма а ма хьакха бохуш ду. Оццул чӀогӀа ларделаш ша хи баьхха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Къуръан чохь Дала бусалба нах муха хастийна аьлчи, бакъболу бусалба нах. «Валлазина иза анфакъу», шаьш ша шайн даьхни, тахана хи дукха, доккха ниӀмат, нафкъате хьовзош, даьхни хилийла, муьлха ниӀмат хилийла иза. «Лам юсрифу», исраф ца до цара, «ва лам якътуру», къевлина, къорум хила гатто ца йо цара, «ва кана байна залика къавама», юкъанаькъара лелаш аьлла хастийна. Цундела вайна хица долу ниӀмат хӀо шахьар чохь, вай шахьар чохь цхьаболчу наха дукха тӀех Ӏийна до иза. Оьшучул цхьаррийса дӀаӀийнош ду цхьаъ а дазо доцуш, и мегар дац, оццул Дала вайна делла ниӀматта, ваша хама а болуш, вайша цӀахь делахь, вайша вузучуьра и делахь, хам бан беза, айхьа ахча а луш, и шортта хьадаийтуш кхоа до иза. Хьайн гӀу чохь тахана хи кхачаза, гӀунаш яьхна Ӏаш болу нахха, чу хи даийтучара и хӀора баттахь 200 туьмий е, 100 туьмий дала дезачи, хи кхоа делаш бохуш волу. Оцу тӀе даьлча тӀаккха кхоор ду. Кхин гӀо турбанаш волу хьаеза долий цхьаболчара, ламаз оьцу бохуш краник хьа а йоьллий, гӀоррнеца 13 стаг личчалла хи цхьа цкъа ламаз оьцучу дӀадоуьйту. И хьарам ду иза, мегаш дац иза. Хин пусар де, хи ниӀмат ду шуна, пусар ца дичи, Дала вайга кхайкхош тӀом бу шуна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه يغفر لكم وادعوه.